центральной мечети «Сердце Чечни» собрались кадии, имамы, богословы и религиозные деятели со всех районов республики. Главной темой встречи стали предстоящие выборы главы региона. Участники обсудили роль духовенства в укреплении гражданского согласия, сохранении межконфессионального мира, духовно-нравственных ценностей. Кху шарахь хила безаш харжамаш бу. Цундела хӀинцачул тӀаьхьа кхидӀа вай массара а цхьатерра баха а вай, вай мехкадега, вай паччахь Рамзан-Хьаьжига оцу харжамашка ваха а ву. ХӀокху бусулба наха оцу харжамашка вахар цунна тӀе а дилла. Тхона хьо, тхан мехкада, тхан паччахь Рамзан-Хьаьжа, хьо даггара веза а веза, хьо оьша а оьшу, хьо ца хилча йиш яц, оха хьан хӀума а бо, хьо санна волу къонах тхуна гина а вац, я гур волуш вац. Оцу веза хила волчу АллахӀ Дала тхуна латта а войла хьо, Дала дукха а войла хьо. Веза хила волчу Дала хьо воцуш ма дитина тхо. Оцу веза хила волчу АллахӀ Дала тхуна беркате а войла хьо. Массара а цхьатерра, хӀинца вай юкъа дуьллу иза, массара а цхьатерра оцу вай паччахь Рамзан-Хьаьжига харжамашка гӀо а баха вай, вай цунна тӀаьхьа хилар, и везаш хилар, тӀаккха и ца хилча вай йиш йоцуш, вайна и, вайна цхьа а шеко а йоцуш, вай дерриш а цунна хьашт хилар а, вай лаам гучубоккхуш куьйгаш хьалайдар ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала барт цхьаъ бойла. Делахь ма хаза бу бусалба нехан барт. В ходе встречи участники единогласно выразили поддержку главе Чеченской Республики Рамзану Хаджи Кадырову. По их словам, это связано с вниманием лидера субъекта к вопросам социально-экономического развития и обеспечения общественной стабильности. Вай бохуш дерг хӀун ду, Салахьас ма-аллара, паччахьан декъар ду вай. Паччахьан декъар ду оцу выборашна вахар. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Паччахь вай Рамзан-Хьаьжа юха а ду, паччахь хоржур ву. Къам ду, нохчийн къам, барт болуш долу къам. Ара а девлла ду, хӀинца вовшах кхетар, Дала мукъ лахь, ду, и диканна чекхдоккхур ду вай. Дала тӀаьхье беркате вай, Дала дукха вахар вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, цуьнан доьзал уза. Отдельное внимание было уделено значению избирательной кампании. По словам участников, активная гражданская позиция жителей играет важную роль в развитии общества. Представителям духовенства рекомендовано продолжить просветительную работу, направленную на укрепление единства и взаимоуважения в обществе. Юха тӀебогӀуш болчу харжамашка, кху чохь мел, вовшах мел кхетта хила болуш болчу бусулба наха, духовенство, Нохчийчохь мел йолуш йолу духовенство, вай паччахьа, вай мехкадега Рамзан-Хьаьжига баха, харжамашка ваха а гӀо, тхуна хьо веза а веза, хьо ца хилча йиш яц, тӀаккха оха цунна цхьа а шеко йоцуш вай паччахь Рамзан-Хьаьжига хӀума а бо, тӀаккха дин коьртехь болуш болу нах, тӀехь мел бу, динехь мел болуш болу нах, массо а бусулба нехан цӀарах вай цуьнга, тӀаккха дехар до, цунна, тӀаккха тӀе а дуьллу харжамашка вахар а, вайна иза ца хилча йиш йоцуш. ТӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжа и ца хилча йиш йоцуш дика къонах а ву, дика паччахь а ву, дика мехкада а ву, веза хила волчу Дала вайна латта а войла. В завершение собрания представители духовенства отметили, что продолжат работу с населением, уделяя особое внимание духовно-нравственному воспитанию, укреплению мира, согласия и единства в республике. Ломали Мусаев, Юсуп Эжиев, Ибрагим Батаев, «Неделя».